me duele la garganta. Mañana. ¿Te llevo a pelar? No, pero era mañana. Ahorita ¿Te llevo a pelar? Pues sí, al rato. Ahora mañana vienes el lunes. Sí, no, estoy engripado. Entonces, vengo al rato. Es que estoy enfermo. Luego vamos el lunes. ¿El lunes? Sí, el lunes. No, ahora no, hasta el sábado. Estoy engripado. No te voy a pegar la gripa. Sí, mañana porque no tengo. Sí, mañana. El sábado que viene. Mañana.